baby, baby, ah, open more. What? Funke? You will end up in McDonald's. Baby, I must to chop my money, must to chop my money. So this boy no dey see me for this town, abi? So if I carry woman, he too go carry woman. Funke! Okay. So you no know say me, I mean, be king of all those girls for this area. I know wetin I go do this boy. What? We bring you good news for Zuma Rock for God Ministry. We are here to share the word of God with you for just 10 hours, sir. What? Funke? You know you can be prosecuted for that. And I know you can never ever reject the word of God. And it's not by force though, but you must listen. No problem, call me. What? Funke? Jesus is Lord. You will move out of this house. Sweet mother.